тәуелсіз қазақ елім, бақ қонған ғажап елім, Нұрсұлтан Назарбаев, артамыз сізге сеніп. Елім деп жерім деген адым деп сенім мені. Халқымның күшбасшысы еңбектен ерінбеген. Президен ең алғашқы. Қырым біз соңы ұшты. Жұртымның көшін бастап, елімнің үмітін ақпап. Ұлтымның күшбасшысы бірлікті беріп сақтап. Үлгі боп келешекте, балаға ересекте. Президент аңқымызды көтере келешекте. Боп көздегені, бірлік боп үзделені, қалқымның көш басысы, қыстырға үлкен еді.